Bonsoir. Ce soir, c'est Mamie qui raconte l'histoire du bateau rouge d'Oscar. Oscar a reçu un bateau rouge pour son anniversaire. Il l'aime beaucoup et l'emporte partout. Il va le faire flotter sur le bassin du jardin public. Il y a d'autres bateaux, bien sûr, mais le sien est le plus beau. Oscar aime parler avec son bateau. Il pense que celui-ci l'écoute et le comprend. J'aimerais bien partir loin avec toi, lui dit-il. Croiser des grands bateaux blancs qui voguent sur l'océan, rencontrer une baleine, une sirène, combattre des requins, des pirates, voir l'île au trésor. Son bateau rouge l'écoute sagement. Mais on est trop petit pour partir à l'aventure, soupire Oscar. Il faut attendre d'avoir grandi. Alors en attendant, Oscar agite fortement les mains dans l'eau du petit bassin pour les entraîner à la tempête, lui et son bateau. L'été, toute la famille d'Oscar part à la mer. Dès l'arrivée, chacun court vers la plage. Oscar aussi, son bateau sous le bras, et court vite comme le vent. La mer s'étend devant eux à l'infini ou presque. Au bout, elle touche le ciel, c'est l'horizon. Arthur, le grand frère d'Oscar, plonge dans l'eau. Il sait nager, lui. Pas Oscar, ni Ambre, sa petite sœur. Alors ils n'ont pas le droit de s'éloigner. On pourrait se faire renverser par une vague et se noyer. Le bateau rouge, lui, il sait voguer. Il aimerait sûrement aller plus loin, mais Oscar le retient, même si cela ne lui plaît pas. C'est comme ça, il n'y a pas à discuter. Autour d'eux, Oscar ne voit ni baleine, ni pirate, ni sirène, ni requin, qui doivent se trouver plus au large. Il est un peu déçu, évidemment, son bateau rouge aussi. Les jours passent tranquillement, Arthur plonge, Ambre fait des beaux gâteaux de sable. Oscar et son bateau sont inséparables. Une fois, une grosse vague a failli les emporter. Heureusement, le papa d'Oscar l'a vu, il a nagé et les a rattrapés. Depuis, Oscar fait encore plus attention et il attache son jouet à une ficelle. Pour que son bateau rouge ne se vexe pas d'être tenu au bout d'une laisse comme un petit chien, Arthur lui suggère parfois « Aujourd'hui, c'est toi qui me tiens au bout de la ficelle pour que je ne m'enfuis pas, d'accord ?» Et ce jour-là, il fait semblant de s'enfuir et son bateau de le retenir. Ils jouent comme deux amis. La fin des vacances approche. Vous avez bien grandi, s'exclame maman. Alors Oscar pense que l'an prochain, il apprendra à nager comme Arthur et pourra s'en aller plus loin, vivre de grandes aventures. Vous avez tous très bonne mine, pris des couleurs aussi, dit papa, sauf ton petit bateau. Oscar constate avec regret et il ajoute « Je me demande si ça vaut la peine de le ramener à la maison. » Bien sûr que si, s'exclame Oscar indigné, c'est mon bateau et je l'adore, je le garderai toujours. Bon, d'accord, fait papa. La veille du départ, Oscar n'arrive pas à s'endormir. À la lueur de la lune, son bateau n'est plus qu'une ombre posée près de lui. Et toi, chuchote-t-il, tu as envie de rentrer à la maison? Il n'entend pas la réponse. C'est peut-être oui ou peut-être non. Il continue. Un bateau, ça ne grandit pas comme un petit garçon, n'est-ce pas? À la place de grandir, tu vieillis de plus en plus. Son bateau ne répond rien à cela, sans doute parce qu'il n'a rien à en dire. Oscar pense encore, moi je vais grandir, mais pas mon petit bateau. Lui, il vieillit, s'affaiblit, et maintenant, il peut partir, mais après, ça sera sûrement trop tard. Le lendemain, au moment d'aller prendre son dernier bain, Arthur et Ambre s'amusent à ramasser en souvenir les plus beaux coquillages de la plage. Oscar, lui, a autre chose à faire. Il entre dans l'eau avec son bateau. Il avance encore plus loin que d'habitude. Il se retourne vers son papa qui le laisse faire et lui sourit. Oscar fait encore 2 pas, s'arrête. Lui, il ne peut pas aller plus loin, mais son bateau aussi. Alors il le pose doucement sur l'eau, le retient encore un instant parce que c'est dur de lâcher ce qu'on aime, et puis il se décide, le détache, le libère. Le bateau ne part pas tout de suite. D'abord il tourne comme une toupie, fait un peu le fou, comme s'il ne savait pas quoi faire de sa liberté. Pour lui aussi peut-être que c'est dur de partir, mais tout à coup il s'en va, droit devant. Il file vers l'horizon, là où sans doute chantent les baleines, les sirènes, brillent les trésors. À bientôt, veut lui crier Oscar, mais les mots restent coincés quelque part entre sa gorge et son cœur. Alors pour dire au revoir à son bateau, il agite les bras très haut, comme si c'étaient des grandes ailes d'oiseau. Voilà, bonne nuit, faites de beaux rêves, et à demain.